dihamu amanami dohot inanami sadasian program ni huriata tahun pesta gotilon dohot tahun profesionalisme pinasa ma tu sektor Filipi. Shalom, selamat hari Minggu mari kita saluhutna. Na pinarsangapan amang padita, amang perhalado, nang inang perhalado. Suang-suang ni masaluhut ruas ni hakawe cemang gison. Dison, kami sian sektor Filipi, na yung patarya sa lagu. Ima songon puji-pujian, ima na pinatupan ni pesta Gotilon tahun profesionalisme ima di bulan 11 kita. Alani amang inang mangido hami saludna. Asa sudema hita manupahi nalau tuhuriat terus saludna. Maule atema.
Mauliate ma amang inang di sude panupakyo muna di huriata say setuhatta ma jalawamu akka balosni asa songon hatani situ tu amadohonon ribur ni pakka menna tu ribur ni hotang tung tudia pe hamu amang inang mangalaka say tu sima dapota passamotan mauliate ma Perhalado do pendeta pasahatot Tuhan mama nami do tinanami selamat hari Minggu madihita saluhuna. Adorang suta mulai perminggota martang yang nahoho mahita. Amin. Tapuji matuhatta marhitede nomor 112 ayat sada 1 marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni to di perbadia na tumapalangi dohot tanaon amen.
tigordo akadala ni Jehovah jala halak partigor merdala di si alayong go halak perjahat tersuladi do di si. Haleluya. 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 Martang yang mahita ale Tuhan debata pargugo na suatu dosan nasokal jala na bonar dialohodo na gijang marroha jala dipati bohodo na serep marroha alani ihu pangido hami tuho say ramoti hami asa unang jukat hami unang gijang rohanami alai togu-togu hami marhite-hite todim asa uduk serep tubok jala burju rohanami di hadapan ni halak saluhut ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Merede mahita. Patik ni debata di minggu tasadarion ima surat ni Apostel Paulus madapoton huria Galatia Galatia bidulima ayat sada asa saut malua hita ubayan na di palua Kristusi hita hot mahamu jongjong atong jaula unang be olo hamu patuduhon ni auga par hatobanan imasahana atong rak mangidugo mehita tu debata lau mangulau nau bar tu patik nai ale Tuhan debata saya pargugui mahami lahu mangulahon nau bar tu patik mi. Amin. Marede mehita. Masai bergo
Tatopoti mado sata nagodangi tu adopan ni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata pergugo na suatu dosan jala ama para siroha dang lomoro hamida hamatean ni perdosa. Mulak manian perjahati itu madikodalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham alai ni iubah dipangido hami saya sudah timatorutorum asa unang mangonai bitu hami saya sesa sudedo sanami asa mangulu hami di bagasan asini roham saya pergugui mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesani dosata alai dang adong ibar ni ay saluhud do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata alaya kanagabe petor binain ni basa-basa marhite sian asin ni rohana hinorhon ni panubusion marhite Yesus Kristus na dipajongjong ni debata bahen habang sana para sian marhite-hite haporsiaon di mudarna hasangapon ma di debata na digijang amin. Maredde mahita. Hatani debata epistel di parminggota sadarion ima surat ni si Matius bidualu ayat 5 sahatu 10 marsikap soring mahita majaha dungi bongot ma Yesus tuhuta Kapernaun jadi Roma tujulona sada iduk ni soldadu mangelek-elek ibana nin nama dungi ninna Yesus mamadok ibana ropeau pamalum sahina ay garyau jolma nani rajan na mangarajai soldadu molo hudok tunasada tusadu imaho laudo ibana ia tunasada tuon maho barodo ibana jalai hudok tunaposoku omma baen jadi ido dibahen alai hudok matuhamu torob donaro sugut sian purba dohot sian pastima
gabedongan sa panganan ni si Abraham, dohot si Ishak, dohot si Jacob, di harajaon banua gijangi. Laos didok Yesus mamadok idruk ni soldadui, lao maho, jupak koro mana hobar tu hapor siaumi, jadi hipasma naposonai di sangau basi, imasahana mertua do halak na tumangion hatani debata, jala naupiopsa, amin. Marede mahita. Hatidakon mahapor siautai songon nani hatidakon ni dong atas hapor siaon di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na tumo palangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sesadai imana tinubuan di si Maria na gabi-gabian siato di porbadia adorang suhabuan ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman di silatus na mati terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tuan watoru ditanom na mula mangulu di hari patuduhon na manai tu surgo lau hundur tu siamun di debata Jehovah amanai pergugo na suatu dosa ni di sima ibana sultanon manguhumi halak na mangulu doho na mati au porsea ditodi perbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia doho dihasisani dosa doho dihatai namadok mula mangulu do sogot daging ni halak nang mate doho dihanguluan na sora sudah amin. Tabigima ede puji-pujian sian punguan ina Hanna diuduti ma dohot ina Deborah.
Tabi kima titing na masa di huriata na sa minggon. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai hut-hut ma tikting nama ragam di Minggu tanggal 10 tolu Agustus 2020 tolu. Naparjolo goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu pasapuluhon dung Trinitatis. Lapatanna hasi tolu sadaon ni debata. Topik Minggu gabe pasu-pasu marhite-hite panupahion ni debata. Paduahon kelompok kor tuari Minggu tanggal 20 Agustus 2020 tolu. Di pukul pitu tolu puluh ama Salom ama Jericho dohot remaja. Di pukul 10 gabungan paropuan dohot ama Huria. Di pukul 10.05 NHKBP. Patuluhon pertangyangan sektor. Di hari Senin tanggal 14 Agustus 2020 tolu di sektor Kanaan dibagas ni keluarga Simamora Boru Siahaan. Di hari Selasa tanggal 15 Agustus 2020 tolu di sektor Nazaret dibagas ni keluarga Nyonya Ertarigan Boru Sihotang. Di sektor Judea dibagas ni keluarga Tapubolon Boru Sihotang. Sektor Bethlehem dohot Efesus of. Sektor Galatia dibagas ni keluarga M Simanjuntak Boru Tambunan. Di sektor Filipi keluarga T Manulang Boru Sihombing Laos di Padomuma Mangapuli. Di sektor Kolose dibagas ni keluarga A Simamora Boru Munte. Di hari Rabu tanggal 16 Agustus 2020 tolu sektor Sion of. Sektor Betani dibagas ni keluarga P Nainggolan Boru Purba. Di sektor Roma dibagas ni keluarga Nyonya S Purba Boru Pasaribu. Di sektor Korintus of alamat pertangyangan taidama di buku acara na adong dihita. Napaupaton ibadah Minggu pukul pitu tolu puluh wib. Ibadah Minggu pukul pitu tolu puluh wib. Di tanggal 20 Agustus 2020 tolu nanengro hita memakai bahasa Indonesia. Napalimahon amplop diakoni sosial. Di hari Minggu tanggal 20 Agustus marpelian 7 lodo hita ima papungu pelian amplop tu diakoni sosial dohot pelian na paduahon. Paunopon kegiatan pesta gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penata layanan. Di Minggu ta sadarion di kebaktian pukul pitu tolu puluh wib dohot pukul 10 ima kreativitas yang sektor Filipi. Di hari Minggu tanggal 20 Agustus nanengro di parmingguan pukul pitu tolu puluh dohot pukul 10 mangaradema kategorial ina Ester. Napapituhon padidion nabadia. Di hari Minggu tanggal 27 Agustus 2020 tolu nanengro disakapi huriata do laho patupahon ulaon padidion nabadia tu aka yanakon ni ruas ni huriata tu aka nanaeng maddohotisa boy ma mendaftar marhite-hite situa sektor tabi. Napawaluhon pendaftaran katehisasi sidi. Mulai Minggu ta sadarion tu tanggal 27 Agustus 2020 tolu nunga dibuka pendaftaran tu aka nanaeng maddohoti katehisasi sidi tahun ajaran 2020 tolu 2024. Tu akan nanaeng maddohotisa boy ma mendaftar tuhuria marhite-hite situa sektor tabe laos dibuan ma fotokopi surat tardidina. Pasiahon tikting marbagas. Tikting paduahon. Naeng majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma. Mikael Marudut Siringoringo. Anak ni halak amata Robert Siringoringo nahinan, tubuh ni halak inata Siti Boru Simangunsong nahinan, alamat Jalan Belong RT 07 RW 22 nomor 8 Kapung Babakan Sukatani, Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis, Dohot Orwana, Veronica Maiselans Boru Sialagan,
boru ni halak amata Antonius Sialagan, tubuh ni halak inata Lasma Rosdiana boru Hutahayan. Alamat Jalan Raya Cilengsi, Jonggol kilometer sada, nomor 04 Kecamatan Cilengsi. Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Tarpasu-pasu di HKBP Jatiwaringin, Resort Jatiwaringin, tanggal 10 sia Agustus 2020 pukul sia 30 WIB. Napa 10 pelian bulanan dohot iuran diakoni sosial. Mauliate madi pasahat huriata tu sude ruas naung pasahaton pelian bulananna dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Agustus 2020 tuaka naso pasahaton dope taingot ma amanginang makarikoton pasahatos sa ganuk bulan tu huria mar hite-hite parhalado sektor tabi. Pasapulu sadahon majahatona sinode distrik. Dung sipul majahatik tingon tabigi matona sinode distrik. Sinode HKBP 20 walu Deboskap. Napa 10 hon torop ni ruas nama dohoti parmingguon tanggal 6 Agustus 2020 tolu sia 150 pitu halak. Pas 10 hon ruas na marulang tahun. Ulang tahun kelahiran 46 halak. Ulang tahun pernikahan 5 keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal pitu sahat rodi tanggal 10 tolu Agustus 2020 tolu. Hatani debata napa si kopon lasni rohamuna tarsurat di poda tolu ayat 10 onom. Di tangan na siamud do gajang ni umur jala dihabirang na do hamoraon dohot hamuliaon. Pasa 10 paton pelean iuran diakoni sosial huria. Torop na pasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon walu keluarga godangna Rp1.225.000. Pasa 15 hon pelean bulanan manang tahunan. Torop na pasahaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan mingguon torop na onom keluarga godangna Rp1.010.000. Napa 10 nopon tok-tok ripe tu pembangunan. Torop napa sahaton tok-tok ripe tu pembangunan di bagasan mingguon godangna sadakaka godangna Rp150.000. Pas 10 pituhon keuangan huria. Huria 6.642.250 rupiah. Pembangunan Rp7.100.650 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat Rp7.310.600 rupiah. Punguma Sude Rp21.150.500 rupiah. Molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggaton songoni matikting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriatta sai di pasu-pasu tuhatta mapiliani bain sangap di guarna. Sawanari hujaho kami ma tona sinode distrik. Caringin Kinasih Resort 10 Agustus 2020 tolu. Nomor 06 garing D 20 alu Deboskap garing SU garing 8 garing 2020 tolu. Hal tona sinode distrik. Madapoton na pinarsangapan. Sude ruas dohot parhalado HKBP sedistrik 20 alu Deboskap dengan alamat Pendeta Resort di Inganan Nabi. Tona Sinedo Distrik 20 alu Deboskap. Asini roha madihamu dohot dame sian debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot todi parbadia. Amin. Tamado hita madok mauliate tu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai na toktong satia mangaramoti dohot mamasu-masu huriana HKBP Distrik 20 alu Deboskap. Di hari Rabu sahatu hari Kamis tanggal tanggal 10 Agustus 2020 tolu di Patupado Sinode Distrik 20 alu Deboskap namaringanan di Kinasih Resort Bogor dung jolo jumolo di Patupa rapat Padita Distrik di hari Senin sahat rodi hari Selasa tanggal 7 sahat rodi 8 Agustus
2023. Dengado mardalan sinode distriki di bagasan dame dohot lasni roha na sinodangan ni tema HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Matius 5 ayat 44. Dohot subtema HKBP berkomitmen membaharui diri untuk profesional, menghadirkan kebaikan Allah dalam semua arah pelayanannya tanpa diskriminatif dan rasis. Torop ni nama dohoti sinedo distrik gudangna 75 halak. Ima utusan nasian 22 resort dohot akasian perhobas di distrik. Sinode distrik dimulai marhite pertangyangan pamuhai, ulaun nabadia, upacara nasional, dohot diujungi pertangyangan panutup. Marsitutu do sude parsinode mangihutton rapoti, uhut pasahaton aka pikiran dohot masukan, gabi jupang ma aka haputusan namar pardomuan tu program dohot anggaran HKBP Distrik 20 de Boskap tahun 2024. Ia aka haputusan naung ditotopon di sinode distriki ima naparjolo. Sudedo parsinode majalo barita pangulaon ni amata praeses tahun 2020 tolu. Kepala bidang koinonia, kepala bidang marturia, kepala bidang diakonia, dohot parhepengon na pinasahat ni bendahara distrik. Lam tahilala pakkobasion nalam tumajuna di huriata. Marhite-hite panugunuguon tu anak sekolah minggu naposo punguan ama dohot paropuan. Sude mahita manangyakon dohot manupahi asalam tumajuna jalat lam tudenggana pakkobasion di distrik 20 de Boskap tu Joloanon. Napaduahon sinode distrikon ima sinode distrik Naparjolo di Patupa dung mardalan sentralisasi keuangan HKBP mamuka tanggal 1 Januari 2023. Hobartu laporan na pinasahat ni BPSK manang Badan Pengelola Sentralisasi Keuangan. Ditiki Patupa evaluasi dohot monitoring di HKBP Distrik 20 de Boskap. Dana 55% na masuk tu BPSK sian HKBP Distrik 20 de Boskap itap ni 54% sian Januari sahat 7 Juli 2023. Sian presentasi na adongi termasuk do HKBP Distrik 20 de Boskap tuna opat na dumenggan di sadok distrik HKBP di pelaksanaan ni sentralisasi. Dihirim parsinode do asalam tapahicat itu joluan niari. Akup nii di parukilhon sinode distrik do data na adong di aplikasi sentralisasi paboa dangadong 10% ruas ni huria nama dohoti parmingguon siganup minggu. Disosoi sinode do asa sude huria na adong di distrik 20 de Boskap lahu pahicaton pakkobasion tu ruas ni huria asa boy nian tardungdung hita lobi 75% di tahun 2024 torop ni ruas ni huria nama dohoti parmingguan di huriat tabi. Napatoluhon dung dipamasa HKBP sentralisasi keuangan ikolam tabbado pangatusiota taringot tu pelean na tapasahat nasailaon molomar pelean hita tarajumi doi holan manupahi huriat tasabing alaidung sentralisasyon ia pelean na tapasahat siganup minggu dohot na masuk tu sentralisasi ima manupahi sadok HKBP parbaladjoon ni Pangula di Bonapasogit kota lembaga dohot ulaun hatopan HKBP. Alani di Pangido matu sude ruas ni huria na di distrik 20 de Boskap asalam tarida panupahiota marhite akka pelean naum muli. Jala sude mahuria na adong di distrik 20 de Boskap patupahon pelean bulanan si ganup bulan. Naing masude huria pasahaton pelean na tau haposan. Patar marhite parbue ni haporsiaonna huhut komit tu BPSK huhut lamar situtu Patupa monitoring pengawasan sentralisasi secara konsisten siganup minggu. Napaupaton orientasi pakkobasion di tahun 2024 nunga ditotopon HKBP songon tahun oi kumene inklusif
marhitei dipangido matu sude ruas nang parhalado HKBP distrik 20 alu de Boskap asarade marparsaoran na denggan dohot sude jolma na sopolo marnida parasingan ni ugamo suku ras dohot budaya naing marade mangularap dohot akka lembaga oikumene dohot lembaga-lembaga agama di inganan nabe uhut rade patupa dialog rap dohot ugamo na asing nasa program di tirket distrik di pahobar ma tu gerakan oikumene isarana festival kor paduan suara paropuan na pinatupani PPD manang persekutuan paropuan distrik pembinaan GSM manang guru sekolah minggu kemah remaja tu pelajar SMA sederajat songonima hupasat hami tona ni sinode distrik 20 alu de Boskap anggiat masai di pasu-pasu Tuhan sudah ruas nang parhaladona asa HKBP distrik 20 alu de Boskap gabe habaoran ni pasu-pasu tu portibion amin tabe dohot tangyang atas nama peserta sinode distrik Praeses HKBP distrik 20 alu de Boskap pendeta Nexon M Simanjuntak MTH songonima tona sian sinode distrik tuhat tama nama masu-masu hita maulia tema dihita saluhutna. Tabe kema ede puji-pujian sian punguan ama Jericho laus diuduti ma NHKBP.
Marede mahita tapasahat mapiliata sada ado sadabi.
damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, tajaloma barita nauli nagabe jamita di minggu ta sadarion, dienet sian buku sada Musa bidu tolu pulusia, ayat sada sahat rodi ayat 5, takas mata pahut-ihut pucahahon di tonga-tonga ta. Alai anggo si Joseph terbuat do tuat tu Misir, gawe Roma si Potipar wakil ni Raja Parao, si rajai akan naposona halak Misir, manuhor ibana sian halak Ismail, aka napatuaton ibana tusi. Sai didongani Jahoba do si Josepi, gabe jolma na mertua ibana, sai dibagas ni rajana halak Misiri ibana. Jadi dung diida rajanai nani donganan ni Jahoba ibana, jala ditupak Jahoba sude niulan ni tangan nai. Jadi lomo marohani rajanai mida si Joseph, gabe parhaladona ibana, jala dipabakit ibana gabe si ramoti jabuna, jala sude na diibanai dipasaha do tutangan ni si Joseph. Jadi olak ni na pinabaki nai ibana bahen si ramoti jabuna, rodi sude na diibanai di pasu-pasu Jahoba mabagas ni halak Misiri ala ni si Joseph. Majadi do ditupak Jahoba sasude na diibanai dijabu dohot di balian. Ido sahakna. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Emas manang tu dia pe diabolokon tong doi gabe emas. Laus tu dia dipamasuk dan mengubah hakikat ni ibana. Bentukna mungkin berubah, wujudna mungkin margati, alai anggo hakikatna hokdo manang tu dia pe ibana diabolokon. Songonima boy go barhonon kualitas pribadi manang karakter ni si Joseph na adong di Bibel taon. Takas do taparrohahon mulai muncul guarna di buku nabadiau de sejarah perjalanan Israel sahatu hama mate na anongan tung suadong do sada pesian parulan ni si Joseph na negatif manang nagabe si surahan manang akanaroa. Ale baliksa sude dipataridah hodongolun ni si Joseph gabe sahalak pribadi na burju, na jujur, na satia, na bertanggung jawab, jalan nahot marhaporsyaon mida Tuhan debata. Alani ido macai dihaholongi do si Joseph. Nang dijabuna dihaholongi na tua-tua na do imana among na dohot inong na. Bahkan sumurung do pakkahaolongi ni na tua-tua na tuibana sian akka hahana. Taboto do si Joseph na tinubuhon ni si Rahel do imana. Ima istri yang paling dicintai oleh Yakub. Tarida doi siapa betonon ni si Jakob tu si Joseph. Dau sumurung dibain pakkaholongina tu si Joseph martibako naka hahana na asing. Oddo si bociri ni persoalan tonga-tonga ni nasida. Oddo nama bain sogoro hani abang na tu si Joseph. Oddo nama bain cemburu aka abang-abang na itu si Joseph. Sampai itu sadatiki ditahina sidama laho pamatehon anggina si Joseph. Di sada peristiwa ditiki marmahan aka abang nai disuruh among na si Joseph lao mabuah si panganon ni aka abang na aka hahana. Lao do si Joseph hobar tu parsuron ni among na. Dinadau do pe si Joseph nungga makatai aka hahanai sahirana yang patupa konspirasi maradopon angginai. Didok ngarobe anak haholongan ni among tai tapamate ma ibana. Hola sahat si Joseph hatop do nasida bertindak naing pamatehon si Joseph. Alai Roma sada sian hahanai marguara si Ruben madok unang pola tapamate tapa masuk ma ibana tu godung tu sima tal dabuhon ibana. Harapannya Ruben supaya Yosef atau Yusuf itu tidak mati.
Di pamasuk may wana tututu godungi, alay sian na sopamotoan ni si Ruben, Rosi Jehuda madok, tajual maon, molo tajual ibana, marutuk kita. Molo tapasobo do ibana mati di si, dang adong utung na tu hita. Ujung na dijual may wana tu halak Ismail, jala direkayasa na sida macerita. Diribaki maulos ni si Joseph, dungi dilumuri dohok mudar ni binatang, dibuam may tuamong na si Jacob madok, ngamate be anak mi di alang binatang buas. Nuaing nga di tangan ni halak Ismail si Joseph, dibuan halak Ismail may bana tu Misir. Di Misir somal do masa martiga-tiga budak. Di sido di tiga-tigahon si Joseph. Jala Roma sa halak na marguar si Potifar, manuhor ibana siyan halak Ismail, di bayam may bana gabi budak na manang pembantu na. Ima parsaha ni si Joseph tu Misir, tujabu ni si Potifar. Alaya kamang dohot tamu inang, songon na hudo di bona ni jamita ido. Mas, tu dia pe di bolokon, tong doi hakikat na mas. Ditiki di jabu ni among na dohot inong da, macay di haholong ina tua-tua na do si Joseph. Songon ni do ditiki di jabu ni si Potifar pe mana, macay di haholong ni si Potifar do si Joseph, marhiti aka parulaon ni iba. Jala songoni don non manang tu dia mana masuk di uduk ni perdalanan ni ngulu ni Ibana. Masuk Ibana tu penjara, dihaholongi sipir penjara do Ibana. Masuk Ibana sebagai pemimpin di Mesir, tong do dihaholongi rakyat na Ibana. Manang tu dia pe Ibana di loas. Di bata mian manang tinggal, saya totong do gabe jolma haholongan ni roha Ibana. Songoni ma ngulu ni si Joseph tampil sebagai pasu-pasu, marado pun sudah halak na di humaliang Ibana. Akamanginang ngulu si songonima nanaing si hatta di bagasan tikyon marhiti jamita di mingguon. Ihut tu topik ni mingguta asagabe pasu-pasu hita marhiti panupahyon ni debata. Adong matulu na boy andal honotta, manang sipang asa honotta, asa tung terbaik kita ngulu nagabe pasu-pasu tuaka na humalia kita. Na perjolo ima padonganion ni Jehovah. Penyertaan Tuhan. Tungpe dau si Joseph sian among na dohot inong na, sian hutana, sian keluargana. Tungpe nuaing gabe pembantu ibana sian anak kesayangan. Alai didok di ayat 2 na kaningan, sai didongani Jehovah do si Joseph. Ini kata kunci yang pertama, penyertaan Tuhan. Dimanapun kita berada pada situasi apapun, termasuk situasi sulit, tapi jikalau Tuhan menyertai kita, itu yang menjadi kekuatan kita. Sai didongani Jehovah do si Joseph. Mulai dok didongani Jehovah si Joseph, manang didongani Jehovah ngoluta, dang otomatis molonga didongani Jehovah, dang adong berosi taono tu ibana, dang maul be ngoluna, dang susah be perdalanan ni ngolu ni ibana. Akanang nidonganan ni Jehovah, pitor denggam masudina ni ulana, lurus masudi perdalanan na, lancar masudi usahana, daun. Ahana ni alaman ni si Joseph, gabe contoh tu hita, tungpe didongani Jehovah si Joseph, alai rodo tu ibana kasih taonon nang parukil. Sada nagabe mutihan na arga. Songod dia pe maul na dohok borak na niadopan ni si Joseph. Alay na margogohon ibana didok sai didongani Jehovah do iba. Demikian dalam kehidupan ini. Mungkin ada orang yang berencana untuk menggagalkanmu, untuk mencegahmu, mencegat perjalanan kehidupanmu, untuk mengganggu pekerjaanmu, untuk mengurangi pendapatanmu, dan mereka terlihat berhasil menggagalkanmu. Jangan berputus asa, sebab Tuhan beserta denganmu. Marsaka peportibion mau menggagal hoko dohok lakam, jala berhasil nasida menggagal hoko ingok ma dang ina manot tuhong ulum alai debatan. Dialah yang memegang kendali kehidupan, maka dia yang menentukan. Jangan berputus asa. Si Joseph dang mengeluh ibana nanggo sautik, dang bersungut-sungut ibana dinakkan nabi nulus ni ibana, ale totong do mardalan ibana di bagasan haporsyaon hobar tolomoni rohani debata. Berjalanlah dalam iman. Sekali lagi, walau banyak orang yang berusaha untuk mencegatmu, untuk menjegalmu, untuk menjatuhkanmu, dan terkadang mereka berhasil menggagalkanmu, jangan berputus asa.
Tuhan beserta engkau. Dialah yang menentukan perjalanan hidupmu dan masa depan. Allah tabereng ma, ternyata si Joseph, dia mau masuk ke dalam proses. Ketika dia masuk di dalam proses itulah, dia akhirnya terprogres. Hidupnya terprogres sampai di masa depan dia menjadi seorang pemimpin. Alani olo mahita di proses debata, bahkan terkadang manang jok-jok marhiti akan namaol di tonga-tonga ni nguluton. Ale radema di proses asa tungboy nguluton di progres dumenggan maredopon marhiti di bata. Asa naing doha tidak konota songon nani dok ni ditanakaning di 500 sada. Alai di hata Indonesia referennya di dok suka duka dipakainya untuk kebaikan. Suka duka bisa dipakai Tuhan untuk kebaikan kita. Jala tabereng ma di hati dakon si Joseph duanon. Di sada Musa bidu 50 ayat 20 di dok si Joseph songonon. Di tahihamu do memang najahat tuau. Alai di bayat debatadoi laho manotoponau gabe sahalak pemimpin nuai. Kalian memang mereka-rekakan yang jahat terhadapku, tapi Tuhan memberkati itu untuk mempersiapkanku menjadi seorang pemimpin seperti sekarang ini. Ido alus ni si Joseph ditikiro kahahanai ngasukses ibana di Mesir gabe pemimpin. Maka demikian jugalah iman kepercayaan kita. Walau ada banyak orang mereka-rekakan yang jahat bagimu, tapi jalanilah dengan iman, karena Tuhan akan dapat menetapkannya untuk kebaikanmu di masa yang akan datang. Napa duahon? Nabuy sendal honot ta sagabe pasu-pasu ima panupahion ni debata. Tuhan memberkati atau membuat pekerjaan Yusuf berhasil. Ahape nani ulani ibana di jabuni si Potifar berhasil. Alaniaha ala panupahion ni Tuhan debata. Sialani i tertekap pe honwaeng digagal hon hala pe usaham noeng dicegah hala pe lakam noeng unang macadi ulahon na dumenggan nasyakko. Ai disido debata manupak ngolom. Ditupahi debatado saluhu na aka ulahon na dinggan, bahkan na dumenggan na buy tarbeko di tonga-tonga ni ngolumi termasuk di masa-masa sulit itu. Alay di dok dison aka ulahon na dinggan, ulahon na dumenggan. Unang atong roto padita mangido tangiang tangiak ko jwa mga salat caro usaha konin na. Hape usaha ni ba na wala na manipu dok mga ototoy do. Manang di masa-masa nito gil na julo, olo doro amang padita tangiak ko jwa sa dapat siya patangkay nin na. Wah, ano man nangyak ko niya te. Bahkan nuki ba roy mana merminggu, hola pilih nomor ni day jaho situay ko dialamin na ba. Terlalu mana buru-buru bulak gereja, adong ibu dope mabuat, ibu dope na. Surat coba. Terbama mana yakon niya te. Manang lau merjuji bana mangidu tangiang. Tanya ko coba ditain na sa sukseso na hulo nin. Naneng merjuji doi bana. Akamang enang na merjuji ona te. Jora mahama ke perjuji. Ayaw todo merjuji. Lihat, dangadong halak namora jala sonang ngeluna ala ni perjujian. Unang ngolo di ototoy, nuaingon dope di hemajun ni teknologi adong halak judi online. Ngai boto jol mado na merekayasa namar slot ati anu ison na holo mar slot ado. Judi slot. Judi do dah judi. Kan adong do di balik ni ibandar. Nang mengatur komputeri manang teknologi i. Nga di bahini algoritma na sadi hari homonang sadi hari hotalu. Dangadong bandar di pertibion olo talu. Ala ning ototoy hamo. Unang olo di ototoy akamangate kana merjuji. Anong dapat berjuji so? Asik senyum na te. Akenat tapi anong do ate. Oh dong ate. Akenat tapi anong do berjuji. Gudang. Bertobatlah. Akan apa sope remaja apa sobulung. Remaja apa sebelum jauhkan dirimu dari judi.
Bohama di bata manu pahulomi. Suruh-suruh ni bingung do. Waduh ati pagadahononin na. Ay nga maralo takas tulo manirohan ni di bata. Aka ulaw mo na ding ganido tupahan na. Asa disudi perdalanan ng ulumon songon na dinok ni apostolido Kolose 3 ayat 20. Ulahom may songon na tu di bata dada songon tudongan jolma. Mula dongan jolma mungkin boy dodang dibereng na niulami alay ulahon manang dia penaniulami nuaing songon na tu debata ulahon. Asa tung ditupak debatai makorhon pasu-pasu di tengah-tengah ningolum. Tabereng masih Joseph, status boleh budak tapi mentalnya tidak budak. Dia bekerja dengan sungguh-sungguh. Dia bekerja dengan jujur dan setia kepada tuannya Potifar. Oleh karena itulah Yusuf dikasihi oleh Potifar. Alani ido ibana di halomohon si Potifar. Bahkan dilehot tu ibana posisi na domenggan. Di tonga-tonga ni jabui ibana si ramoti saluhukna. Mulu tajahan no nga di ayat onom memang dang masuk tu bagian ni jamitat tale di sitakas di dok. Tung sudena di ibanai di pasahak do tu tangan ni si Joseph. Agia ahape dang di paboto-boto rohana daholan sagu-sagu na pinangan nai. Luar biasa. Hola si panganon nai joloi nama na binoto ni si Potifar. Semuanya itu sudah diserahkan ke tangan ni Yusuf atau Yosef. Alanya Allah diulah si Joseph akan adenggan. Allah diida si Potifar di bagasan biar mida Jahoba jala ditupak Jahoba do sude naniula ni si Joseph di tonga-tonga ni ngoluna. Napa toluhon omana parpudi. Naboy siandal honot tay mapasu-pasu ni debata. Di ayat 5 takas do di dok nakaningan. Jadi olat ni na pinabaki nai ibana bahin siramoti jabuna. Rodi sude na di ibanai. Di pasu-pasu Jahoba mabagas ni halak misiri alani si Joseph. Majadi do ditupak Jahoba sasude na diibanai dijabu dohot di balian. Kata kuncina alani si Joseph. Di dia pe ibana di tempat to debata tetap do marhite harorone si Joseph terpasu-pasu halak na di humaliang ibana alani si Joseph. Akamanginang naing mata tempat tong ngulut tau tutu songon nabi nain ni si Joseph on. Manang di dia pehita hadir jala maringanan naing manean sudena di humaliang tai terpasu-pasu alani hita. Terpasu-pasu alani ngulutta. Dau maka parmaraan sian nasida dohot nang mabain parmaraan tu nasida. Alai naing mapasu-pasu nasiat tu hadewata i nasahat tu nasida salahu. Odo pajawot sian awal di jauh di batado hita asa di pasu-pasu jala asa gabe pasu-pasu. Odo pesan manang janji na pinasahaan na tu si Abraham di pajawon na parjolo. Dia memberkati Abraham supaya Abraham menjadi berkat bagi seluruh bangsa. Songonido pajawota di jauh di batahita asa di pasu-pasu asa tunggabe pasu-pasu ngoluton tu akka nahumalia kita. Asa songoni matutu tabahin unang songon filosofi ni laut mati kupasaha di pertanyaan adong filosofi laut mati. Mulu didok filosofi laut sebenarnya laut mati adalah danau tapi karena dia adalah danau terendah di daerah itu maka sering disebut sebagai laut dan laut mati. Sumber ni aik narotu danaon tu lauton sian rodo sian sungai Yordan ima air kehidupan masuk tu bagasan. Alai persoalanna titik kidung sahat sude aiki tu bagasan laut mation dan adong halawanna dia tidak mengalirkan lagi kemanapun. Hok madisi ido ubainna kadar garamnya sangat tinggi bahkan sampai 9 kali lebih tinggi daripada kadar garam yang ada di laut. Itu sebabnya tidak ada satupun makhluk hidup yang bisa bertahan hidup di dalam laut mati. Ia soholan nahala nabui berwisata nuaing mengambang di si molo berenang. Aledang adong nabui mangulu di si. Asa gobarat do ya kamang do tamuinang. Molo hitaon holan gabi si jalo pasu-pasu alaidang gabi pasu-pasu hamateat doi dihita. Baliksa molo
hitaon majalo pasu-pasu jalata pasahat mo say pasu-pasu to kahala ni dumalia kita gabe hangoluad doi di hita saluhuna. Alani ima na yung taulahon akan nadenggan tu saluhuna halak songon na binahin ni dibata tu hita ganup marsada-sada. Jala ingot hita tu akan nagali tu akan naluja gabe parholong maradupon nasida. Tapadok matutuhani Tuhan bayam maaw gabe parhitiammo mabuan pasu-pasu tu sudih dongan na dihumaliang aw. Odo na tahatidakon laos tahatidakon majoin waing marhite edit ta buku edit 710 di ayat 3 doi didok bahwa sudah hita tarjawa sa mangulahon na denggan jala ingot mangurupi kanagale tapangido tutuhani asa dibaik kitaon parhitian na laho habauran ni pasu-pasu tuaka na humalia kita laos mengunjungi jami tahun tadi homa 710 holan ayat 3. Ulana dengan Tuhala sudi songon bingai na Tuho ingot urupi luhur nagale gabe parholong maho bahe pahiteanmu pasu Amen martang yang mahita tutu ale Tuhan bahen mahami saluhu na ruasmon asa tunggabe habauran ni paso-paso hami tuaka na humalia kami asiroham ale Tuhan marhite todim to di porbadia urupi hami sudi ruas ni huriam siada dana namet met sahat tuaka na matua totong di bagasan hauduhon dohot pangoloyon maka porsi hodo debata nami nasatia madongani hami tungpe sipata ali Tuhan huadopi hami akahamaolon manang huadopi hami akahalak nanang menggagalhon akan naniulan nami alai ajari hami asa unang berputus asa alai nang matotong merdalak kami di bagasan hapor siaon hodo namano Tuhan masa depan nami ali Tuhan alani ihi ajari hami asa totong hula ho kami akan naduminggan siad diri nami imatupah ya ali Tuhan asa tunggok pasu-pasu ngulu namion jala gabe pasu-pasu hami tu akan nahumalia kami ali Tuhan debata urupi mahami doho sude ruasmon madalani ngulu nami di bagasan saminggu tujoluanon asa hobar tuhatamom mali Tuhan ganupa betonon nami pangalaka nami doho pabahenan nami saluhuna asiroham pasu-pasu ruasmon atik tungadong na di bagasan hasusaan alani hagaleon manang alani akapar sahiton na songaw tu pamatang na surdukom matangamu nalabohi tu pamatang nasida asa anggia tanggal akapanahiti akan namar hasusaan alani ekonomi manang alani akapar karejoan asima roham Tuhan patuduhon dalan tu nasida saita bay bisuk lahu mangulaho na kaulaon na dumenggan na tau si halas sonon na di tonga-tonga ni nguluna atong rap dohot to mahami holan marhite guar ni anakmu Jesus Kristus Tuhan si paluahami amin. Mari de mahita laos tisom mata pasahat amplop pesta gotilon dohot pelean na paduahon tujolo.
tangya koma peliata martang yang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang, hodo haroroan ni salehut sileho-leho nadenggan, dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat tamima sian na nilehom mitu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, paso-paso may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaon mo di tonga-tongan ihuriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namina di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomani roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon ma damena tutondim. Kopi jadi.